Qué hermoso, bendito sea el Señor. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Pater noster quotidianum da nobis hodie, debite nobis debita nostra, sicut et nos debitimus debitoribus nostri, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri, Filio, Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Maria, Mater gratiae, Mater misericordiae, tu nos astes protege, in hora mortis suscipice. O bone Iesus, debite nobis debita nostra, salva nos a igninis inferni, persunde in caelum omnes animas, praesertim eas quae misericordiae tuae maximam indigens. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen.